Bueno, vamos a echarle gasolina a esta nueva versión, este último modelo de motosierra Husqvarna 585 que nos llegó. O sea, nos encontramos con lo último en tecnología de motosierra Husqvarna, referencia 545. Excelente equipo, buen tamaño, buen peso. Aquí ya tenemos pues lo que es su mezcla exacta, la composición aceite versus gasolina.